nomor 4 versi Alor Selection. Pendamping Daftar Suara, Regal Home Ketua, nomor 4, Dar nomor 15, Abu nomor 7, Tio nomor 10, Morta nomor 3, bertindak sebagai kapten tim, Balon nomor 23. Pemain cadangan, Ansar nomor 6 dan Jalung nomor 5. Manajer Ramadan, warna kostum biru, hitam, putih. Halong Selection dengan pemain Sikus nomor 1 bertindak sebagai kapten tim, Indra nomor 4, Omen nomor 7, Hero nomor 5, dan Tony nomor 6. Pemain cadangan, Basket nomor 2 dan Umar nomor 3. Manajer Ajibo, warna kostum orange biru. Wasit Bapak Sulias dibantu oleh W1, Muslimin, W2, Murung. Dan juga pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Ada tiga orang dari kita. Dari sana, dari Metro. Ini kedua. Satu lagi mana? Padahal orange ini apa kayak, wow. Oh. Banyak sendiri katanya. Kita lawan ayah, kita lawan ayah. Ayah kalah, ayah warna orange. Ya, ini warna biru. Au. Balik lagi, balik lagi. Langsung pulang deh. Orang ada main, orang ada main. Bisa, orang ada main. Oh, tadi bilang gini, "Iya, kakak mau main bola." Itu dia mau main bola. Ih, salah. Siapa? Wih, wih, dia dapat bola. Ayo, wih, mau Bulan puasa ni samua orang pake songko. Biar tar sumbayang lah pake songko. Kaka, kan kembali tiket ka Bandung. Tong tenga mati mo hubungi koko barang bajai HP ini. Ini di mana? Udah pulang kan? Kalau orang pasti nonton. Kalau udah sepi. Iya, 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 iya. Iya kan? Servis mantap, Kak. Servis luar dalam. Jangan jadi anak di plafon saja, tuh. Ayo, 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 biking ke. Ih, sini. Ih, ampun. Wih, baik, Ki. Dia lompat-lompat. Hampir ponakan. Hampir ponakan. Oh, iya. Mangapa? Ose mati, ose foto beta kas viral. Seng ada. Ih, sadis sih. Ya, macam zaman 2000-an. Kanapa orang yang bola tuh pas harus begitu? Allahu Akbar. Eh, Mirko. Kak ini sekarang su puasa 2 hari di situ. Deh, sabar, ini paling talalu. Baru apa? Baru barang kalo taruh kaya yang bagitu-bagitu, tetap orang isi gol gampang. Kalo asal bagini nanti kan. Bang Glenn. Om Elan, Om Elan tuh kalo main gawang basar. Om Elan. Saya cila. Mau masuk, mau masuk belakang, kan, sama. Mulut terus. Kalau Edes yang kiper sana tuh cuma bisa beda-beda. Beda di poros sa, mirip-mirip di poros sa. Mirip banta. Mirip-mirip di poro, itu berarti beda di samua-samua, cuma mirip di poro. Bisa poro ini. Kalau beli nasi. Dia lari, dia kasih story, dia kasih dari sini. Weh! Sudah, asli mana merdeka tuh? Mana? Itu, oh, iya, ada. Mau tadi kan, jadi harus sekian tuh. Lupa. 71 juta kamu. Itu doa aku 100.000 tarada buru lai. Cari tu. Maksudnya bilang mama beta bagini jua, iya, mama, iya, mama. Kaseng, mama. Setiap hari, setiap hari. Iya, sih. Setiap hari 10.000. Tapi tadi bilang itu. Satu hari 10.000. Satu hari 5.000 bisa. Bisa, bisa. Cicil sa lebih bagus, kan masih lama. Ucok sapa? Ucok, cewek. Baru mo Ucok bisa pigi sandiri. Tapi dia apa? Oh, kunci deng Koko. Antua su bawa motor tuh. Iya. Sadap, romantis pacaran deng Ucok. Paling bodoh. Tadi satu orang di sebelah. Orang jauh. Wow, nonton. Ih. Maksudnya kuda-kuda seng kuat. Oh, tambah basar. Aduh, terima. Ya Allah, mati, mati. Bagus lah. Freestyle paling kuat. Dalam. Supaya orang foto dia tuh lagi. Ini paling parlente sedang dia. Tadi kalau Iya. Tapi ada aku bilang mau baterai ya. Kaka, mulu kalo orang satu. Dia mau nonton orang bola. Woi! Aduh. Weh, satu kali. Weh, tadi. Oh, bola tapi. Frei belakang, Frei belakang. Bilo, Bilo, siap, Bilo. Tenang, tenang, tenang. Itu orang yang sama saya. Dia berat, dia berat. Udah, kalau jadi lawan mah maju, semua maju naik. Dong ni menang gara-gara. Ih, kalau, ih. Wasit memberikan pemain Interhall 24, masuk Lino, nomor punggung 10, masuk Ansar, nomor punggung 6. Ini paling bodoh, kenapa bikin apa, nah? Orang yang Sulala kurang nonton, kurang nonton. Itu. Sekali, sekali, sekali. Nonton, iya, itu barang ada anak asrama yang main di Buyong Orange. Cek, ini meme. Oh, iya. Anak asrama yang gol kan pasti. Nanti di sana buat diet sama sih. Diet sana. Ih. Sana yang ada bekas, tapi dia kan baju kuning. Apa? Kakak mau apa? Woi, ibu dong di sini, woi. Kadang sama dulu. Kadang saya dulu. Mantap, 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 mantap. Ih, Bapak Muid ada. Iyo. Iya, sudah. Iya, sih, tapi. Weh, Rabi. Itu yang apa itu kamu tuh? Ini bikin itu, hei! Lo kok kasih kosong sih? Orang, fokus orang. Weh! Itu sih bisa. Supaya harum, molotov. Supaya bau harum bagian belakang sa. No, mau. Ayo, coba. Tambah, tambah lagi. Au. Suara, suara. Ya. Ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Nggak usah. Lebih siap, ada lebih siap. Kaka, kaka bagitu. Itu, he, masuk tenang. Woi. Ih. Sama mari, kaka dulu bae nanti. Tunggu, tunggu. Kaka, jang bagitu, kaka pung sepatu kotor na, karena katong pung cara-cara. Sini, sini, mari. Bale, bale, bale. Bale. Wasit mengganti pemain Halong Selection keluar tol dalam penggunaan masuk basket nomor punggung 2. Bastian. Ih, bagarapa lumpur ke bola. Kalau kami gitu langsung ada bateri ya. Itu bola. Oh, ini betul. Yang lewat, yang lewat, ya. Ada kuat. Buku biasa aja. Iya. Nanti kalau di rumah tidak mau nyanyi, mau nyanyi. Dia tuh paling pintar mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Su habis jua. Tengah sini, ya. Ya Allah, ya. Ya. Habis, habis, habis. Maksudnya nanti kalau di rumah mau nyanyi, nyanyi. Itu kan di rumah, kalau di jalan enggak. Ada, antua pung roko panjang. Ica. Kalo ini musti ada Abang Ojan boleh. Jang lewat e. Biar, biar, biar. No debat. Kasih lemon. Wasit memberikan cepat, nomor punggung 24, keluar, Mota, nomor punggung 3, masuk Galo, nomor punggung 5. Erik, Erik, tukar baju, Erik. Dengar tukar, ayo, baku tukar. Erik, jang kantong lama, Erik. Gol, gol, gol. Oh, ya sudah. Oh. Oh, ya sudah. Sekarang ada, sekarang ada. Mana ada? Oh. Jang kantong, Erik, jang kantong. Ah, bola ilang sudah. Ah, sambil dulu kita boleh ambil, eh. Wasit pergantian pemain, Along Selection keluar Indra nomor punggung 4, masuk Rabel nomor punggung 3. Lebih sabar, Abu, Abu, lebih sabar. Abu, lebih sabar. Abu, Abu, eh. Abu, lebih sabar, Abu, eh. Jaga, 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 jaga. Kasih, kasih, kasih. Main, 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 main. Main, main. Pas, Adi. Begini, begini, begini. Iya, lihat cuma di sini, kayak mau begini. Gini, tangan. Oh, begini. Kontrol. Masih dekat, dekat. Bola. Tolong pertahankan dia, keluar saja. Udah, udah. Maeng, maeng, ah. Jang bagitu, ah. Kiri sini, kiri kosong, oi, oi, kiri kosong. Tenang, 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 menang, menang, menang. Jang dua-dua di situ, eh. Tiga-tiga pakai kacamata. Kaka, guys, pakai kacamata. Bola. Nah, ini, kaka. Eri, jang kantong dia, Eri, jang kantong dia. Tangan, tangan, tangan. Wasit bingung tadi udah abu. Baik. Kasih lai, kasih lai, kasih lai. Di Thailand. Di Thailand. Pake, pake, kasi. Dengan skor 5-0. Demikian kemenangan ditentukan oleh Bapak Ade Rinaldi.